Pini pherangke amei kehang nangkok athe lapu henlo. Itum la kadokave pherangke ra bitung atum aphan itum kechohang apot, nangtum nangkechetongdun thek apot nangtum aphan kero pilo, neli Press Club abitung atum aphan. Lasi pini nelitum bikhekkoi nanglitum aphan kechopha pen nelitum lamthe isi hini Karbi Anglong arat aphan kachethanji lahenlo. Kedamtang apor nelitum along APHLC Youth Wing a President akehai Regon Phangcho lapen alangli sangho atum patuve apor nelitum aphoto longlo, alanglitum MP a candidate Amarsing Tisso akehai along kachetongdam. Laso aputhaksi nelitum ahin pen lamthe isi hini Karbi Anglong arat aphan lapen Nilip arat aphan nelitum kachethanji ning hang. Regon Phangcho alam jongsi chethanlo putangte, alangli isi arpu entan pen alangli kam cheklemkle, lake pini atum alam kali, lake ajir dingkloi alamlo. Diphu along nelitum leadership training kedo ahut ta alangli ke jongsi, alangli jongsi la-an party aphan kachinghon abangphu, APHLC akachesong along jongsi alangli la-an kachinghon abangphu, keklem aning kehangvek abangphu putangte, alangli APHLC leadership meet Diphu along thedung amei kedo ahut alangli nangchetong un-e. Bonsita alangli asai kaprek alongsi hadak chetongdam abangke laso arni thotsi kachetongdam. Halaso ahut penlo kecheng. Lapen adunthu Youth Conference Nilip along thedung, All Karbi Anglong, Dima Hasao ladak Nilip along Youth Conference kebi ahut sitame alangli arpu kecheklem pememe pen ajoksi alangliphan pini an sitame arpu cheklem pememedetlo. Halaso ahut pen vangthor si angthun pini an abangke klangdaklo, je alangli APHLC along nangkedodun ke pine atli longji mene pu aphansi alangli klemlo. Pen apotsi alangli arpu cheklem pememedet pen apotsi kedamtang niphai 1 arni alangliphan arpu pen pisun tuklo. Bonsitame alangli APHLC amen pen ale kecho-enji aphan bor-isi patumi apor alangli Amarsing Tisso aphan Diphu an damsi alangli Amarsing Tisso aphan chetongdam pen muffler, Karbi man kedo muffler pen alangphan archo damlo. Jongsi alangli APHLC aphansi keklem binong pulote, J I Kathar sir itum a MP a candidate alangli ko-an ne kechepeduk lapen aron alam lapen Karbi Anglong adang thebi lapen Dima Hasao kadokave alangli saru apor sitame alangli chepeduk pen keklem kechepeduk alangliphansi archo dam nangji. Jongsi APHLC along jongsi keklem aning kehangvek amonit, aning aklong pen jongsi keklem abang pulo tangte, sitame nelitum chinilo je alangli ajir dingklui pensi laso APHLC asong along, APHLC youth along alangli pini arni anta klem pangtang thekthedetlo. Lapen apotsi itum alangli damjui pen apotsi itum ning kebi ave. Alangli avedet pen apotsi nelitum Nilip a constituency a youth atum ke pratjampo lapu kali. Nelitum pini arni anta arjap kluklang. Alangli Darwin Teron akehai si ha kecheng ahut penta Regon alar an asai amo do-an sitame alanglisi klem nanglo, alanglisi parpu hup abanglo. Lasi pini arni anta dothiplang nelitum ke. Lapen alangli Regon Phangcho aphan ako chethan damthu ingtung. Alangli APHLC along pen damjui ke itum aphan mepiklo. Athe alangliphan aning chiruiji bon. Alangli ta isi khei a sentiment lapen khei aphan aning arlo chethap thot abangphu si itum mathalo. Sitame alangli lason kalidetsi alangli hem akesar abang ta ASDC. Alangli abang ke kecheng ako ke APHLC alongsi nangcheparjandunlo. Lasi pini abang ke nelitum abang ke isi arpu karjang asonlo. Je alangliphan pensi ing-angloklo. Kopi apot ma pulo tangte alangli ning chiruiji bon pusi nelitum mathalo. Sitame alangli pini arni abang ke klangdaklo apotsi nelitum along ke la-an se itum aphan ke arjang tang asonlo. Athe alangliphan son son biponkok ke theklong aphan le bikok le pu ingdoi voi damchot, lapu-an chotlo. Jangthu thai chot damchot agari lo. Regon Phangcho ke pudam pulote. Lasi alangli ri sangho atum aphan itum kipuji alam ave, Bonsitame alangli Regon Phangcho kevai pontha pu tong kemanghudun lone, mate alanglitum ta kedun binong lone, lake itum kemanghuji alam ave. Sita jongsi alangtum ta kedun binong mate padun ne, alangtum bang kethom vet anut anut aphan Regon Phangcho chu convince lo. Je BJP along pen tangka sika isi hini kevan longji aphan alangli secretary kehai aphan tame phone call pen alangliphan ta chupuvek lo. Lapen anut anut aphan ta lason BJP along dam pen pini ale chu-en nami aphan anut anut aphan chu